Cov dib no zoo nkauj thiab ntxim qab tas tas. Cov tsis tshua zoo nkauj yam lub tab tom phais tod mas thab yam qab zib na. Noj qab tsis qab li, noob dib noob taub tej yeej los qhov ncauj tas li lawm. Tham mus tham los lawm ces ntawm no kuj yog peb cov kwv tij Hmoob Yaj thiab na. Nyob tom Noo Hais tod tuaj cov dib muag rau sab tom tej zog tom no. Kuj tuaj ntsib cov niam ntxawm los niam pog lauj, cov siab zoo no yuav ces lawv yeej ntxiv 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 li na. Leej twg mus los dhau kev mus los no los ho los pab yuav dib na. Nyob rau ntawm txoj kev tuaj Noo Hais no los mus rau tom kev ncaim los mus Vias. Hnub no peb tuaj mus ua si puag tom Noo Hais ces twb rov qab los lawm. Rov qab los txog ntawm ib nrab ke pom lawv thaj teb no cog dib, dib mas txi tas zog. Cov no yog dib pag na. Dib pag ib thaj teb dav los rau puag pem ib ntsuas muag li puag pem nej pom ntawd los pem no ces kawg nkaus teb yog puag pem qhov hav zoov kawg nkaus puag pem na. Nej ntsia ntawm no cov dawb vog dawb vog dawb vog pawg lug pem no, ntawm tsob xyoob no los mus rau pem tsob qab ntoo pem dawb vog dawb vog puag pem qhov ib nyuag nce toj zog pem yuav lawm mus pem qhov taw zoov pem ces cov no ces yeej yog dib tag nrho xwb na cov no na. Mas txi ncw kawg kiag li. Nyob rau peb sab teb chaws Los Tsuas los sis tias nyob rau qhov twg los xij, yog tias nyob rau saum av ntawd ntxim cog txiv laj txiv xwm dab tsi no ces niam txiv pej xeem Hmoob lauj, tsis hais Hmoob Los Tsuas, Los Tsuas Pob Yib tej sawv daws yeej cog yam txiv laj txiv xwm uas haum rau qhov av ntawd ua lag ua luam yom. Ntawm no yog tag teb Hmoob ne, yog tag teb Hmoob, yog yim neeg Hmoob tuaj mus ua. Lub me nyuam tsev me me pem no yog lawv lub me nyuam tsev uas lawv tuaj pw dob dib lauj, tuaj pw de dib lauj, npaj tos muag dib lauj. Ntawm no ces ib vas thiv lawv yuav muag ib lwm na, ib vas thiv lawv yuav muag ib lwm, ib vas thiv lawv yuav keb kam, ib yam tias lawv yuav de dib sau coj los mus ua ib pawg ces mam li hu tsheb tuaj thauj coj mus muag lawm puag nram nroog, xws li yog puag nram Vias npaum li ntawd. Cov pom ntsuab vog thiab ib thaj teb nyob kiag sab tim qhov lub npoo roob sab tid, zoo ib yam cov pob kws sab tid, cov tid yog qib, cov tid yog qib. Nyob rau sab Noo Hais no mas yeej nrov koob nrov npe uas yog cog qib lauj, cog pob kws lauj, dib txaig lauj. Mas qib mas yog ib qho no kuj ua lag ua luam tau zoo kawg li. Cog rau no ces thaum kev kub phuam lab puj tas ces mam li muag tawm rov qab rau sab tim Thaib lawv coj mus ua qhob noom yom. Dhau ntawm thaj teb qib ntawd lawm ntsia lawm puag tim lub roob uas ploj loog kiag puag tid, ces kuj yog ib thaj teb nplej uas loj thiab zoo kawg kiag na. Thaum pom li no lawm mas tseem nco peb Hmoob lub qub neej kawg kiag. Tsis xav rov qab yuav mus ua teb lawm, tab sis mas tseem nco hais tias puag thaum peb Hmoob lub qub neej ces ua liaj ua teb li no xwb, cov nplej tab tom ntaus cua ntxiag txij hauv caug zom zaws no ces tab tom Hmoob cov dib ces tab tom txi txiv, cov dib ntsuab ces tab tom txi txiv heev mas nco lub sij hawm ntawd mas mus nyob tom teb mas noj dib mas txib de, dib txi ntau dhau ces twb tsis noj lub sab nraud thiab na. Dej cov mos mos los es chais daim tawv daim tawm ces mam noj lub npaug no cov noob sab hauv xwb. Tab sis los mus rau tam sim no mas yog nrhiav ib lub dib, yog noj ib lub dib mas vim yog hais tias siv sij hawm kawg kiag na. Yog koj tsis siv sij hawm no koj yeej tsis lam naib mus noj cov dib tham mas xaj li os. Ho yog dhau ntawd lawm no ces nyob nram nroog es tos seb lawv de li cas tuaj muag no ces yuav li ntawd noj xwb, tab sis mas tej txhia no ces nws ho tsis yog tham mas xaj heev lawm ces ua rau yus tsis tshua xav noj lawm. Huab cua txias zias xwb na. Me kab npoo npaim me noog, me kab xiv xiv mas quaj kho siab zim xwb. Npoo npaim los ya nplawg ntias xwb.